Сайре дика хийла шун. Сехан сийсара вай дӀадоладаьдар. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, турпал Ӏаьлага даь васкет да. Из Ӏа васкет лорадой, Ӏа из леладой, عشت حميدا ومت شهيدا, хоастаме волаш, даькъала волаш вахаргва хьо, кхалхар гӀазот волаш хургда хьа. Къематдийнахьа Дала فقيها عالما, Ӏалам саг волаш, факъихӀ волаш гӀоттавергва хьо, аьнна, пайхамара вай Ӏаьлага даь васкет да из, صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام, пайхамаро аьннад: يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, إن أولياء الله تعالى, лакха волча Даьла овлияаш, Даьла гаргара нах, لم ينالوا سعة رحمة الله, Даьла шорттача къахетамага кхаьча бац хьона уж, ورضوانه, из Даьла раьза хиларга кхаьча бац хьона уж, بكثرة العبادة, цар Далла гӀулакх дукха даьдар аьнна кхаьча бац хьона уж шорттача Даьла къахетамаги, Даьла раьза хиларги. ولكن, хӀаьта, نالوها, цу Даьла къахетамага, цу Даьла раьза хиларга кхаьчаб хьона уж, بسخاوة النفس, цар шоай синой камаьршонца. Цар синош камаьрша хилар бахьан долаш. والاستهانة بالدنيا, дуне цар дайлархӀар бахьан долаш кхаьчаб хьона уж цу Даьла къахетамага, цу Даьла раьза хиларга, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. السخي, камаьрша саг, аьлар пайхамаро, قريب من الله, Далла гарга ва хьона из. قريب من رحمته, цу Даьла къахетама гарга ва хьона из. بعيد من عذابه, Даьла Ӏазапах гаьна ва хьона из, камаьрша саг, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. والبخيل, цӀармат саг, بعيد من الله, Даьлах гаьна ва хьона из. بعيد من رحمته, Даьла къахетамах гаьна ва хьона из. قريب من عذابه, цу Даьла Ӏазапах гарга ва хьона из, цӀармат саг, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, رأيت, дайнад хьона сона, مكتوبا على باب الجنة, ялсмален наӀара тӀа яздаь дайнад сона. أنت, хьо, йоах ялсмаленга, محرمة, хьарам яь я хьо, على كل بخيل, цӀармат волча сага тӀа хьарам яь я хьо. وعاق, даьца-наьнаца во волча сага, къиза волча сага хьарам яь я хьо. ونمام, мотт беттача сага хьарам яь я хьо, аьнна, ялсмален наӀара тӀа яздаь бӀаргадайнад хьона сона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЦӀармат саг хьона чувоагӀаргвац хьона, даьца-наьнаца во хинна саг хьона чувоагӀаргвац хьона, ونمام, мотт бетташ вола саг хьона чувоагӀаргвац хьона, аьнна, яздаь дайнад сона ялсмален наӀара тӀа, аьлар йоах пайхамаро. لما خلق الله الجنة, ялсмале Дала кхеллача хана, قالت, цу ялсмалено аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: يا رب, са Даьла, لم خلقتني, сенна кхеллай Ӏа со, аьнна. Хьанна кхеллай Ӏа со, аьнна. قال, Дала аьлар йоах: لكل سخي, камаьрша мел волчоа, وتقي, Даьлах кхераш волчоа кхеллай аз хьо, аьнна. قال, тӀаккха ялсмалено аьлар йоах: رضيت, раьза я-кх со тӀаккха, аьнна. وقالت النار, жожагӀатено аьлар: يا رب, са Даьла, لم خلقتني, сенна кхеллай Ӏа со, хьанна кхеллай Ӏа со, аьнна. قال, Дала аьлар цунга: لكل بخيل, цӀармат волча сага кхеллай аз хьо, ومتكبر, кура вулаш волча сага, кура сага кхеллай аз хьо, аьнна. قالت, тӀаккха жожагӀатено аьлар йоах: أنا لهما, цу шиннена я-кх со, аьнна. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من خالف هواه, ший дегӀа безама духьале яь саг, ший дегӀа безамга ла ца дегӀа саг, ший дегӀа безама мутӀахьа хинна воаца саг, كانت الجنة, ялсмале хургья хьона, مأواه, цун верза моттиг. ومن أطاع هواه, ший дегӀа безама мутӀахьа хинна саг, ший дегӀа товр, ловр хьадаь саг, كانت جهنم, жожагӀате хургья хьона, مثواه, цун саца моттиг, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. اتق دعوة السخي, камаьрша саго хьайна дуӀа дарах, цо хьайна сордам баккхарах лоралелахь, цу сордам боаккхача Дала жоп луш да хьона цун дуӀа, аьнна, аьлар йоах. من أطعم مسلما, бусалба сага дуӀа даь саг, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, بطيب نفس, дег чура раьза а волаш, бусалба сага хӀама дуӀа даь саг, كتب الله له, цунна Дала дӀаяздергда хьона, ألف ألف حسنة, эзар-эзар дика яздергда хьона цунна Дала. ومحا عنه, цунах Дала дӀадоадергда хьона, дӀадоаккхаргда хьона, ألف ألف سيئة, эзар-эзар во дӀадоаккхаргда хьона цунах. ورفع له, Дала айдергда хьона цунна, ألف ألف درجة, эзар-эзар даржа Дала лакха айдергда хьона цунна, бусалба сага хӀама дуӀа даь саг, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. حبا لأخيك, хьай бусалба вешийна дезалахь, كما تحب لنفسك, хьай дегӀа дезар хьай бусалба вешийна дезалахь, аьнна, аьлар цо, йоах. يا علي, хӀай Ӏаьла, اطلبوا الخير, дика лахалахь, عند صباح الوجوه, дикагӀа болча наха, дикагӀа болча нахагара дика лахалахь. وأكرم الضيف, хьаьша лералахь. فإنه إذا نزل, из хьаьша висача, بقوم, нахагара из висача, نزل معه, цунца цхьана досс хьона رزقه, цун рузкъа. Из хьаьша хьо волча воагӀача хана, из ший рузкъа дахьаш воагӀа хьона из хьа. Дала цунна Ӏооттае рузкъа лу хьона. وإذا ارتحل, из дӀавахача, ارتحل بذنوب أهل المنزل, цу фусам-даь цӀагӀа мел волча сага къинош ийце дӀавода хьона из хьона тӀера. فليلقها في البحر, тӀаккха форда чу кховс хьона цо уж. Ший рузкъа дахьаш хьо волча хьа а вена, хьа мел дола къа ийце дӀавода хьона из хьаьша. Хьаьша лералахь, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. لم تدخل الملائكة, малейкаш чудагӀац хьона. بيتا, цӀагӀа чудагӀац хьона уж. فيه, шийна чухь تصاوير, сурташ долаш. أو تماثيل, тамасилаш, хьаяь хӀамаш я-кх уж. Сурт оттаяь йоацаш, вешта таппарах йой, аьшках йой, хьаяь хӀамаш я уж. Уж йолча цӀагӀа чудагӀац хьона малейкаш. Дийна хӀамах хьаяь хӀамаш я-кх уж. أو عاق لوالديه, даьца-наьнаца къиза вола, даьца-наьнаца во вола саг цӀагӀа чу волча цӀагӀа чудагӀац хьона малейкаш. أو بيت لا يدخله ضيف, хьаьша чувоагӀаш воацаш вола цӀагӀа а малейкаш чудагӀац хьона, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, اصنع المعروف, дика хӀама делахь, дика хилалахь, ولو مع السفلة, воча нахаца хиле а, лохагӀа болча нахаца хинна а дика деш хилалахь. ТӀаккха قال Ӏалис аьлар, йоах, رضي الله تعالى عنه: وما السفلة, малаш ба уж лохагӀа бола нах? Сафалаташ малаш ба аьнна хаьттача, يا رسول الله, аьлча, قال, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: إذا وعظ, цунна хьехам бича, لم يتعظ, хьехамел ца хулаш вар ва из. وإذا زجر, из юхатехача, لم ينزجر, юха ца тохалуш вар ва из. ولا يبالي, бала боацар ва из, بما قال, ше дӀаяхачунца, وما قيل له, шийга хьаяхачунца бала боацаш вар ва из. Цу сагаца тӀехьа дика хилалахь, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, صدقة السر, Ӏа наха ца а хайташ къайла денна сагӀо, تطفئ غضب الرب, Даьла эгӀазло дӀайоаю хьона цо, Даьла эгӀазло дӀайоаккх хьона цо. وتجلب البركة, беркат тӀадахьа хьона цо. والرزق الكثير, дукха рузкъа тӀадахьа хьона цо. وباكر بالصدقة, сагӀа Ӏуйррехьа лелахь. فإن البلاء, бала, ينزل, босс хьона, قبل البكور, Ӏуйре хиллехь босс хьона из, فترد القضاء في الهواء, из Даьла кхел сигалара йоагӀаш юхатохалахь, цу сагӀо юхатох хьона из, Ӏуйррехьа сагӀа лелахь, аьнна, аьлар, йоах. Сигала боагӀа бала Ӏуйррехьа дала, сагӀа дале, сагӀано юхатох хьона из, аьнна. إذا تصدقت, Ӏайха сагӀа делча, فتصدق, сагӀа лелахь, بأحسن ما عندك, хьайнгара дикагӀдар лелахь, хьайна ца эшаре, хьайна ца дезар ца луш. فإن صدقة لقمة, цхьа чӀегарг Ӏа сагӀийна ялар, من حلال, хьаьналча хӀамах, أحب إلى الله, Далла дукхагӀа деза хьона, من 100 مثقال, 100 мискъал, من حرام, хьарамча хӀамах. Мискъал яхар 10 кила хац, цун боарам болаш хӀама я из. Цу 100 мискъал Ӏа хьарамча хӀамах лучул цхьа чӀегарг хьаьналчох ялар Далла дукхагӀа деза хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. وصدقة, сагӀа, تقدمها قبل موتك, хье валале хьалха Ӏа дӀаденна дола сагӀа. Лелаш дола сагӀа из дале, никъ билла бале, тӀе тилла дале, хий дилла дале, е Къуръан сагӀийна денна дале, е жай сагӀийна денна дале, е Ӏилма хьийха дале, лелаш дола сагӀа, قبل موتك, Ӏа валале хьалха денна долаш дола сагӀа, е лелаш доацаш моллагӀа хьайна тӀера Ӏа дӀаденна сагӀа, أفضل, дезагӀа да хьона, من 100 مثقال, 100 мискъал дезагӀа да хьона из, يتصدقون بها بعد موتك, хьо венначул тӀехьагӀа хьона тӀехьа хьа дезало, хьа цӀен ахӀлана луча сагӀал, Ӏа хье дийна волаш, хье могаш волча хана дӀаденна сагӀа бӀаьзза дезагӀа да хьона, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах: يوم ينظر المرء, أستعيذ بالله, из фу ди хургда аьлча къематди, يوم ينظر المرء, къонаха бӀаргагургдола ди да из, ما قدمت يداه, ше дунен чухь волаш хьадаь хӀама цунна бӀаргагургдола ди да из, аьнна, аьлар, йоах. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. تصدق, сагӀа лелахь, على موتاك, хьай байнача наха тӀера сагӀа лелахь. فإن الله تعالى, лакха волча Дала, قد وكل ملائكة, малейкаш оттадаьд хьона, يحملون صدقات الأحياء, дийначар телаш дола сагӀаш дӀа а кхухьаш, إليهم, цу байнача наха дӀателаш дола малейкаш оттадаьд хьона Дала. ТӀаккха цар сагӀа ма даллингехь, فيفرحون بها, шоашта тӀехьа деннача сагӀаца гӀадболх хьона уж байна нах, أشد ما كانوا يفرحون في الدنيا. Дунен чухь уж гӀадболхаш хинначул чӀоагӀа гӀадболх хьона уж, байна болча хана уж шоашта сагӀа хьакхаьчача, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ويقولون, оал хьона цу байнача наха: اللهم, хӀай Веза Даьла, اغفر, Ӏа гешт делахь, لمن نور قبرنا, тха кашамаш сийрдадаьккхачоа гешт делахь, وبشره, цунга кхаъ баккхалахь, из гӀадвигалахь, بالجنة, ялсмалца, كما بشرنا بها, цу ялсмаленца тхона цо кхаъ баккхарах тара, тхо цо гӀаддигарах тара, сагӀа денна тхо цо хьалхадахарах тара, ялсмаленца кхаъ баккхалахь цунна, аьле, цу байнача наха цу дийнача сага дуӀа ду йоах сагӀа денначул тӀехьагӀа. اعمل, Ӏа Ӏамал елахь, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. خالصا لله, Ӏа еш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа елахь. فإن الله, лакха волча Дала, لا يقبل, къоабалдац хьона, إلا ما كان خالصا, цӀена Даьла духьа хинначунга дар мара къоабалдац хьона Дала, لوجهه, цӀена Даьла духьа хиннар мара. ХӀана Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: فمن كان, хинна саг, يرجو لقاء ربه, ший Далла духьалкхетар дог даьха саг, сатийса саг, из дийза саг, فليعمل عملا صالحا, цӀена Ӏамал йолда цо. ولا يشرك بعبادة ربه, ший Далла деш долча гӀулакхаца новкъост ма тохалда цо, моттийта хӀама ма леладолда цо, цӀена Даьла духьа леладолда цо, аьнна. Цудухьа Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: أخلص دينك, хьай дин цӀена делахь, хьай дин цӀена Даьла духьа делахь, Ӏа хьадеш дола хӀама, يكفيك القليل من العمل, Ӏа хьаяь йолча кӀезигача Ӏамало кхоачам бергба хьона, Ӏа из Даьла духьа дой, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عليك بالدعاء, дуӀа деш хилалахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. بين الأذان والإقامة, ламаза кхайкараи къамат дараи юкъе дуӀа деш хилалахь, ламаза кхайкаяь воаллашехь. فإنه, из дуӀа, لا يرد, юхатохаш дац хьона, жоп луш да хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, إذا دعوت, Ӏа дуӀа дича, فابسط يدك حذو صدرك, хьай ши кулг накха хьалхашка хьалацалахь, иштта доаржаде. ولا ترفعها فوق رأسك, кертал лакхагӀа ма ийделахь уж. Аьтта пӀелгаца пӀелг дӀаухийташ, ишар ма делахь Даьлага, хьай накха хьалхашка доаржаде, ши кулг хьалацалахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. لا تجهر بقراءتك, Ӏа Къуръан дешача хана Къуръан чӀоагӀа ма дешалахь. ولا بدعائك, Ӏа дуӀа деча хана чӀоагӀа. حيث يصلي الناس, нах ламазаш бохкача хана наха новкъа ле уж, чӀоагӀа Къуръан ма дешалахь, чӀоагӀа дуӀа ма делахь. فإن ذلك يفسد عليهم صلاتهم, цо цар ламаз дохаду хьона, наха новкъа ле уж, чӀоагӀа ма дешалахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من ذكر الله, Даьла хьоахаваь саг, قبل الفجر, Ӏуйра ламаза ха хилалехь хьалха Даьла хьоахаваь саг, وقبل طلوع الشمس, Ӏуйра ламаза ха хинначул тӀехьагӀа малх кхеталехь Даьла хьоахаваь саг, وقبل غروبها, малх чубузалехь хьалха, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа малх чубузалехь хьалха Даьла хьоахаваь саг, استحيا الله, Далла эхь хет хьона, أن يعذبه بالنار, цу сага жожагӀатенца Ӏазап дала Далла эхь хет хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إذا صليت, Ӏа ламаз дича, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, فاقعد مكانك, Ӏа ламаз деча метте вагӀалахь. حتى تطلع الشمس, Ӏа Ӏуйра ламаз даь ваьлча, малх хьакхетталца хьай ламаз деча метте вагӀалахь. فإن الله, лакха волча Дала, يكتب, язду хьона, لمن يجلس مكانه, ший Ӏуйра ламаз деча метте Ӏо а хайна, малх хьакхетталца Даьла хьоахаваьча сага Дала язду хьона حجة وعمرة, хьажол маьл язбу хьона, Ӏумрат маьл язбу хьона, وعتق رقبة, лай мукъатар маьл язбу хьона, صدقة 1000 دينار, 1000 дошо ахча сагӀийна денначун маьл язбу хьона, في سبيل الله, Даьла наькъагахь 1000 дошо ахча сагӀийна денначун маьл язбу хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, من قال كل يوم, Даьла денна, 25 مرة, 25-за: أستغفر الله العظيم لي ولوالدي, лакха волча Даьлагара гешт дар дех аз, сай даь-наьна гешт дар дех аз, ولجميع المسلمين, берригача бусалба наха, والمسلمات, бусалба кхалнаха, والمؤمنين, иман долча маӀача наха, والمؤمنات, иман долча кхалнаха, الأحياء منهم, царех дийначарна, والأموات, байначарна Даьлагара гешт дар дех аз, аьнна, Даьла денна цо 25-за аьлча, كتبه الله, Дала дӀаязвергва хьона из, من أوليائه, ший гаргарча нахах Дала дӀаязвергва хьона из, аьнна, аьлар йоах. من قال, аьнна саг, كل يوم, Даьла денна, 10 مرات, 10-за цо аьлча, لا إله إلا الله قبل كل أحد، لا إله إلا الله بعد كل أحد، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل أحد, аьнна, цо аьлча 10-за, لم يبق ملك في السماوات, сигаленгахь цхьа малейк дисац хьона, إلا استغفر له, цунна гешт дар дехаш мара, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна, аьлар цо. من قال, аьнна саг, كل يوم, Даьла денна, اللهم, хӀай везан Даьла, بارك لي, сона беркат делахь, في الموت, валаргахь, وفيما بعد الموت, венначул тӀехьагӀа йолча замангахь беркат делахь сона, аьнна саг, لم يحاسبه الله, Дала хьисап дергдац хьона цунна, بما فعله في الدنيا, дунен чу цо хьадаьча хӀаман хьисап дергдац хьона цунна, аьлар йоах. ومن كبر, الله أكبر аьнна саг, 100 مرة, 100, قبل الشمس, малх хьалкхетале хьалха, و100, 100, قبل الغروب, малх чубузале хьалха, كتب الله له, Дала язбергба хьона цунна, ثواب 100 عابد, 100 Далла гӀулакх даь волча саго хулаш бола маьл язбергба хьона цунна, و100 مجاهد في سبيل الله, Даьла ди доаккхаш гӀазот деча 100 гӀазота луш бола маьл лургба хьона цунна, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من صلى علي, сона тӀа салот дилла саг, كل يوم, Даьла денна, أو ليلة, хӀара бийсан, 100 مرة, 100 сона тӀа салот дилла саг, وجبت له, цунна важиб хургда хьона, شفاعتي, са шафаӀат, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وكثرة الاستغفار, дукха Ӏа Даьлагара гешт дар дехар, أستغفر الله Ӏа дукха яхар, حصن, чӀоагӀале я хьона из, للتائبين, тоба деча наха, من النار, жожагӀатенах саг лоравеш йола гӀала я хьона из, чӀоагӀале я хьона из, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна аьлар Пайхамаро, اصدق, бакъ лелахь, وإن ضرك في العاجل, тахан дунен чухь хьо бакълийча хьона зе хургдале бакъ лелахь. فإنه, цу бакълеро, ينفعك, хьона пайда бергба хьона, في الآجل, къематдийнахьа, аьнна аьлар цо. ولا تكذب, харц ма лелахь, وإن نفعك في العاجل, тахан хьона дунен чухь цо пайда бергбале а харц ма лелахь. فإنه, цу харц леро, يضرك, хьона зе дергда хьона, في الآجل, къематдийнахьа, аьнна аьлар цо. من كثرت ذنوبه, дукха къинош деш хинна саг, ذهب بهاؤه, юхь тӀара лур дӀагӀоргда хьона цун, юхь къаьга хилар дӀагӀоргда хьона цун, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عليك بصدق الحديث, бакълувш хилалахь, وحفظ الحديث, хьайга наха хьадола къамаьл лорадеш хилалахь, нахага дувцаш ма хилалахь, хьайга хьаенна къайле лорадеш хилалахь, وحفظ الأمانة, амма хье тешаме яь хӀама лорадеш хилалахь, سخاء النفس, камаьрша хилалахь, وعفة البطن, хьай кер лорабеш хилалахь, буз ца беш. يا علي, хӀай Ӏаьла, بئس الصديق, во новкъост ва хьона, الذي, из, يقصر في صديقه, ший доттагӀчунгахь, ший новкъостагахь кӀоадо а еш, ويفشي سره, ший новкъостан къайле йоаржаш вола саг во новкъост ва хьона из, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ألف صديق, 1000 доттагӀа, 1000 новкъост, قليل, кӀезига ва хьона. 1000 вале кӀезига ва хьона, новкъост дика ва хьона хилча. وعدو واحد, цхьа моастагӀа хьа вале, كثير, дукха ва хьона, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, للصداقة, доттагӀал хилара, хьа новкъост хилара, علامات, белгалонаш я хьона. Со новкъост ва аьнна, новкъост хинна валац саг. Со хьа доттагӀа ва аьлча, доттагӀа хинна валац. Из хьа новкъост хилара белгалонаш я хьона. МалагӀа я? أن يجعل ماله دون مالك. Ший рузкъа хьа рузкъал цунна кӀезигагӀа хетар да хьона. ونفسه دون نفسك. Ший дегӀ хьа дегӀал цунна эшагӀа хетар да хьона. وعرضه, ший сий, دون عرضك, хьа сийл лохагӀа хетар да хьона. Из ва хьона новкъост. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. لا توبة, тоба дац хьона, للتائب, тоба даьчун тоба къоабалдергдац хьона, حتى يغسل بطنه, ший кер цо цӀенбаллалца, من الحرام, хьарамча хӀамах, طيب كسبه, хьаьнала рузкъа хьа а даьккха, хьаьнала рузкъа даа воларца ший хьарамча рузкъа кер цо цӀенбаьчул тӀехьагӀа мара тоба къоабал хургдац хьона цун, аьнна аьлар цо. إذا لم يكن العالم, Ӏалам саг ца хуле, تقيا, Даьлах кхераш ца хуле, ظلت موعظته, цун хьехам хургба хьона, على قلوب الناس, наьха дегашта тӀа мишта хургба аьлча, كما يظل القطر على بيض النعام, кӀайча фуъа тӀа кӀу Ӏатбеш, кӀу Ӏаьржа бале, Ӏаьржадой цо фуъ, из санна адамий дегаш Ӏаьржадергда хьона, Даьлах кхераш воацача дийша саго баьча хьехамо, аьнна аьлар цо, йоах. إذا مضى على المؤمن, иман долча сага тӀа дӀаяхача, 40 صباحا, 40 Ӏуйре, 40 ди дӀадахача иман долча сага тӀа, ولم يجالس العلماء, Ӏаламнахаца Ӏо ца хийшача, Ӏаламнахаца из гул ца велча, хьехамга цо ла ца дегӀача, قسا قلبه, дог чӀоагӀлургда хьона цун. وجسر على الكبائر, къинош де сутара хургва хьона из. لأن العلم, Ӏилмано, حياة القلب, дог дийна деш хӀама да хьона из Ӏилма. Цудухьа дог чӀоагӀлургда хьона цун, къизалургда хьона цун, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, إن الله, лакха волча Даьла, لا يستحيي, эхь хеташ вац хьона, من عذاب غني سارق, хӀамаш лечкъаш волча вӀаьхийча сага Ӏазап даларах, وعالم فاسق, фасикъ волча Ӏалам сага Ӏазап даларах эхь хеташ вац хьона Даьла, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا علي, хӀай Ӏаьла, аьнна аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀехьатоха ма белахь, тӀехьа ма детталахь, أحدا, цхьан сага, بما فيه, цунгахь дола сакхат, цунгахь бола эшам царна тӀехьатохам ма белахь. فما من لحم, цхьа дулх чӀигалг кура йоагӀаргьяц хьона, إلا وفيه, шийгахь عظم тӀехкоьллаш мара. Массаварг тоавенна вац хьона. ولا كفارة, кафарат дац хьона, للغيبة, Ӏа даьча гӀийбата, Ӏа тӀехьатохам баьча тӀехьатохама, حتى يستحله, Ӏа из хьавасталца хьайна, е أو يستغفر له, цо цунна гешт дар дехалца, цох къинтӀера валар хургдац хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ما خلق الله, Дала кхелла дац хьона, في الإنسان, сагагахь, أفضل من اللسان, меттала езагӀа йолаш йола маьже Дала сагагӀа елла яц хьона. Эггара Дала сагагӀа езагӀа елла маьже мотт ба хьона цун. به, из мотт бахьан долаш, يدخل الجنة, ялсмале гӀоргва хьона из, ويدخل النار, жожагӀате гӀоргва хьона из. فأسجنه, хьай мотт набахте чуболалахь, хьай мотт соцабелахь. فإنه كلب عقور, зудтара жӀали да хьона из хьа мотт, во жӀали да хьона из. يا علي, хӀай Ӏаьла, لا تلعن مسلما, бусалба сага наӀалт ма алалахь. ولا دابة, хьайба наӀалт ма алалахь. فترجع اللعنة, наӀалт дерзаргда хьона, عليك, хьона тӀехьа юхадерзаргда хьона из, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала ший Пайхамара васкет лораде иман, товфикъ лолда вайна. Кхоана дӀачакхдоаккхаргда вай ер, Дала аьннадале.